Sulaiman, datang burung hudhud. Kata burung hudhud, saya menengok ada satu kerajaan, rajanya ratu perempuan namanya Ratu Bilqis. Kata Nabi Sulaiman, coba tengok Bilqis di mana. Bilqis sekarang sedang berada di jalan dan tak lama lagi dia akan sampai kepada kerajaan Sulaiman di Palestina. Ratu Sabak, Bilqis di Yaman, 3000 km. Naik pesawat terbang 3 jam baru sampai. Sama macam dari Bandar Seri Begawan ke Kuala Lumpur ke Riau. Lalu kemudian kata Nabi Sulaiman, siapa di antara kamu ni yang boleh membawa kerusi tempat duduk Bilqis itu dari Yaman ke Palestina? Nabi Sulaiman bertanya, ayyukum ya'tini bi'arsyiha qabla an ya'tuni muslimin. Siapa yang boleh membawa kerusi tempat duduk Bilqis dari Yaman ke Palestina sebelum dia sampai? Sebelum dia sampai, kerusinya dah sampai duluan. Sebab Nabi Sulaiman ingin memberikan surprise kepada Bilqis. Nanti bila Bilqis sampai, dia terkejut. Kenapa kursi saya dah sampai duluan? Dia terkejut. Lalu kemudian, waqala ifritum minal jin. Berkatalah jin ifrit. Jin yang berkata, ana atika bihi qabla an ana atika bihi, saya boleh membawa kerusi Bilqis ke Palestina qabla an taquma mim maqamik, sebelum engkau tegak wahai Sulaiman, kerusi Bilqis sudah sampai kemari. Sebelum tegak tu kira-kira berapa second sebelum tegak? 5 second. 1 2 3 4 5 sampai. Kalau tak kena osteoporosis. Mudah-mudahan yang sakit-sakit sihat insyaAllah, amin. Tapi rupanya ada yang mengalahkan jin. Siapa dia? Wa qala allazi indahu ilmun minal kitab. Ada seorang lelaki, bukan jin, manusia yang punya ilmu. Apa kata dia? Ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuk. Saya boleh membawa kerusi Bilqis dari Yaman ke Palestina. Berapa lama? Qabla an yartadda ilaika tarfuk, sebelum mata engkau berkedip. Belum mata Sulaiman berkedip, kerusi dah sampai. Itu dah sampai tu. 3000 tahun yang lampau, 3000 tahun lepas, jin sudah kalah competition. Makanya kalau ada hari ini orang masih mencari pokok kayu, mencari sungai, mencari tempat air yang boleh disapu keluar jin, ada 3 permintaan. Kamu nak apa? Maka sesungguhnya dia sudah terlambat hidup 3000 tahun lampau. Sesungguhnya jin sudah lama kalah dengan kita. Maka kita dianjurkan untuk membaca 11 ayat supaya tak diganggu daripada gangguan sihir. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. 11 ayat kerana tukang sihir namanya Labid bin A'sam. Semua tukang-tukang sihir ni berkawan dengan jin. Dan jin inilah yang akan merosak, mengganggu. Dia curi rambut Nabi Muhammad SAW. Itu maka perempuan dulu bila habis gunting rambut bawa balik ke rumah. Kenapa? Takut rambut dicuri, disihir. Black magic. Oh, black magic tak boleh Ustaz? Tak boleh. Kalau begitu white magic boleh? Tak ada. Semua magic sihir haram. Tak boleh guna sihir. Maka kita disuruh membaca ayat kursi, akhir Al-Baqarah lillahi ma fis samawati, Al-Fatihah, Qul huwallah 3 kali, Al-Falaq sekali, Qul a'udzubinas sekali. Diambil daun sidir, daun bidara, ditumbuk halus. Kalau tak ada tumbuk, di blend boleh, tapi usahakan blendnya baru. Sebab kalau tidak pakai mandi, ini nampaknya jin pedas, bukan, bekas cabai. Tak ada jin mengganggu. Lepas itu dicampur dengan limau. Ambil limau, potong halus-halus. Lepas itu bubuh dengan garam kasar. Daun sidir, limau, garam kasar. Semasa dibancur, dicampur, bacakan di situ Al-Fatihah sekali,
pangkal Al-Baqarah alif lam mim sampai wa ulaika humul muflihun, ayat kursi, kul huwallah, al-falak, an-nas, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, dibaca solawat. Selepas itu diminum sikit, jangan banyak-banyak sebab asam masin. Selepas itu digosokkan ke kepala, ke badan semua. Selepas itu dibilas dengan air bersih kalau ada orang yang diganggu jin dan setan. Usahakan orang yang membacanya itu orang yang soleh, orang yang bersih. Sebab kalau orang yang tak bersih, bila dibacakannya itu, setannya bukan pergi, dia gelak ketawa. Kata setannya, sesama setan jangan menghalau. Maka kita bacakan yang baik-baik. Saya bukanlah saya mengaku saya ini bersih baik, tidak. Saya pun banyak juga silap, salah dan dosa. Tapi sebelum itu kita istighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Rupa-rupanya jin ini terbagi pada dua. Anna minnal buka surat Al-Jin juz 29. Anna minnal muslimun, kami ini ada yang jin muslim. Wa minnal qasitun, kami ini ada yang jin kafir. Yang muslim itu taharraw rasyada, selalu mencari jalan yang lurus. Adapun yang kafir, kanu li jahannama hataba, mereka akan menjadi bahan bakarnya api neraka. Mudah-mudahan anak-anak cucu kita dijaga Allah dari gangguan jin syaitan ini, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Selepas itu kemudian hijrah ke Habasyah tak jadi. Hijrah ke Taif pun nampaknya kurang elok. Rupa-rupanya ada hijrah tempat yang baik. Itulah dia kampung bernama Yathrib. Yathrib tempat penyakit. Yathrib tempat banyak binatang berbisa. Yathrib tempat banyak bakteri yang tak elok-elok. Yang tak elok-tak elok banyak Yathrib. Nabi setiap ada nama kampung, nama orang yang tak elok, Nabi ganti. Nabi ubah dengan nama yang baru. Yathrib. Cubalah kalau kita ditanya orang, Ustaz nak ke mana? Saya nak ke kampung banyak penyakit. Tak elok, negatif. Maka dirubah Nabi menjadi Al-Madinah Al-Munawwarah. Al-Madinah kota, city. Al-Munawwarah yang terang dengan cahaya. Al-Madinah Al-Munawwarah. Doa itu dikabulkan Nabi. Sekarang bila orang naik ke bulan, dia tengok ke bumi, kota yang paling terang benderang di dunia ini sekarang dua. Yang pertama Makkah Al-Mukarramah, yang kedua adalah Al-Madinah Al-Munawwarah, terang benderang.